Ihi, am akken d-nniɣ, addad amaruz n yisem, ger tamawt di snat tseddarin-agi, awal adfel. Twalam anda akken s-yenna, nekk d kemm d adfel yefsin. Tikwal d adfel yessaɣen. Twalam adfel. Awal adfel, ẓriɣ tessnem d acu-t. Am akka yura, iwessa di tseddart tis snat, yenna-yas, am udfel akked udrar. Am udfel akked udrar. Twalam awal-agi? Ɣas akken di tikti-nneɣ d yiwet, adfel yiwen-is, iwsawen yura adfel, iwessar yura udfel. Acimi mxalafen? D wagi i d addad amaruz. Isem adfel, addad amaruz-ines d udfel, neɣ di kra n temnaḍin qqaren wedfel. Ur yemxalaf ara, am wedfel, am udfel. D isem-agi i ibeddlen akkagi, tazwart-agi n u, a-nni i yuɣalen d u, i d-yeqqaren, i s-yettaken taɣara-agi i yisem, addad amaruz. Ayɣer d amaruz? Awal amaruz yusa-d si arez, qqen, cudd. Isem, mi ara yili deg waddad amaruz-ines, yettma d addad anda yeqqen s awal nniḍen, yeqqen ɣer wanda nniḍen. Ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ weḥd-s, ur zmireɣ ad d-iniɣ akkagi gar-aneɣ, ad d-iniɣ udfel. Ur yettwafham ara, ɣas akken neẓra belli d adfel. Di tira yeqqen, neɣ di amek tebna tekti, yeqqen s awal nniḍen. Ad t-nesqerdec akk merra. Am akken ur zmireɣ ad d-iniɣ udfel, twalam kra n wawal nniḍen dagi, tɣaltin. Ur neqqar ara tɣaltin, neqqar tiɣaltin. Ur neqqar ara yifer, wedrar, uẓar, tmurt, wanẓar ar tigra. Iwa, awalen-agi weḥd-sen ur nezmir ara ad ten-nini akkagi. Ma nebɣa ad t-id-nini weḥd-sen, akken ad temmed tekti, akken ad nessegzi awal, ad d-nini tiɣaltin, ifer, adrar, aẓar, tamurt, anẓar ar tigra. Wagi d addad ilelli, nezmer ad d-nessenṭeq iman-is, nezmer ad t-nessexdem weḥd-s. Ma d addad amaruz, ilaq ad yili yeqqen di tekti s awal nniḍen. D wagi umi neqqar addad amaruz n yisem. Yerna am akken d-zwireɣ deg-s, ɣer tewsit akked wemḍan. Tawsit, ma yili d amalay neɣ d unti, aqcic, taqcict. Neɣ ma yili d asget, neɣ d asuf. Aqcic, neɣ taqcict, tiqcicin, ma yili yiwen neɣ aṭas. Addad amaruz-agi irennu taɣara tis tlata i yisem. Taɣara-agi ulac-itt deg yisem n taɛrabt, ulac-itt deg yisem n trumit. Isem ur yettbeddil ara ma ibeddel deg uḍris. Ma ibeddel amkan deg uḍris, neɣ ilmend di tmaziɣt neɣ di teqbaylit s umata, yettbeddil. Tura ad d-nini amek i d-tettlal, neɣ amek i d-yettlal waddad amaruz deg yisem. Amek ara nẓer belli d addad amaruz neɣ ala, amek i d-yettlal, d acu i s-nrennu, d acu i s-ntekkes? Addad amaruz n yisem yettlal-d mi ara yeḍfer yisem-agi amyag-nni-ines. Mi ara yeḍfer amyag-is. Deg umedya, mi ara d-iniɣ adfel yefsi, awal n adfel ur ibeddel ara, adfel yettwafham i yiman-is. Zemreɣ ad d-iniɣ adfel. Ma d-nniɣ-d, ma d-ssiɣten, ad zwireɣ s umyag. Mi ara yeḍfer yisem amyag-is, ad d-iniɣ yefsi udfel, neɣ yefsi wedfel. Twalam dagi? Ibeddel, tbeddel tazwart-nni n adfel-nni, tuɣal d wedfel neɣ udfel. Mi ara yili daɣen yisem yeḍfer tanzeɣt. Ma tecfam, tamsirt tis tlata, nemmeslay-d ɣef wawalen ilelliyen, tinzaɣ. N, ɣef, deg, seg, nnig, deffir, tga akk tinzaɣ. Mi ara yeḍfer yisem tanzeɣt-is. Deg umedya, am akka yella di tezlit-agi, am yiccer. Am yiccer. Ur zmireɣ ad d-iniɣ am iccer. Isem n iccer ilaq ad yuɣal deg waddad amaruz-ines. Amedya nniḍen, am yiccer netta d weksum. Ur zmireɣ ad d-iniɣ netta d aksum. Netta d weksum. Twalam aksum-agi, tazwara-ines daɣen tbeddel, tuɣal d weksum. Tagnit nniḍen, mi ara yeḍfer yisem amḍan. Amḍan teẓram d acu-t? Yiwen, sin, kraḍ, kuẓ, semmus, seddis, ama s teqbaylit-agi, sin, tlata, rebɛa, xemsa, ama s tmaziɣt. Deg umedya, am akka d-iniɣ, snat tmura, ur neqqar ara snat timura. Snat tmura. Neɣ snat n tmura. Tlata teqcicin. Tlata teqcicin. Ur neqqar ara tlata tiqcicin. Twalam tazwart-agi n teqcicin akked tmura ibeddel. Tbeddel. D anect-agi i d-yettaken talɣa n wudem amaruz i yisem. Ilmend n wemkan-ines di tekti neɣ di twinest neɣ tafyirt. Tura ad nesqerdec addad amaruz-agi, d acu s-nrennu neɣ d acu ntekkes wakken ad naru isem deg waddad amaruz-ines. Tamezwarut, yella yismawen umi anda nrennu w. Ad nernu w-agi, tazgenrgalt, neɣ targalt. Deg umedya, ma d-iniɣ awal. Addad amaruz n awal, wawal. Ad iniɣ yelha wawal. Ur d-qqareɣ yelha awal. Yelha wawal. Aggur. Yeffeɣ-d waggur. Waggur. Uzzal. Yekkat uzzal. Ur ibeddel ara. Bṣeḥ semmeḍ wuzzal. Twalam? Semmeḍ wuzzal. D wuzzal-agi d addad amaruz. Amedya nniḍen, udem. Zur wudem. Leflani zur wudem-is. Twalam? Wudem. Wudem-agi d addad amaruz n udem. Waggur d addad amaruz n aggur. Wuzzal d addad amaruz n uzzal. Llan wawalen nniḍen daɣen. Tanemmirt-nwen. Ar tikkelt nniḍen.